Phai kaham joto Khubor 24 channel nai tongnai takhum khorang no tini yo bo video wo chung nailai naima rao khe nrao joto no nuh khna tini yo chung saja wo video upload khemo nuh ya rao khe nang thanng ye naimai nai channel wo hah ye. Abo khe kma ong ha hing khe keha takhu Bengaluru wo samung tang ni nouhkhong chuhjaya kajaya ongmo ni baoh ye thanng ye tangpai ye tang tongmo ni bsing yo waiha khe bung tang ye pherao pai ye bini aro ni tangsong pal, aro ni brouh rao bai khe bu yag ye buzu kroi khe kau samai ya khe ong ye bung souhphai ye thanng ha. Abo ni bsing yo rangkhau poicha kroi nouh ni ration card tongmo no banja khuisa ye brang hospital treatment ma khelai ha. Are phi pho kaya ongmo no nuh ye tini yo Khubor 24 no reing ha hing khe aro ni takhu bini mma mpha takhu mkhu rao reingja ha, YBA rao no application ri ha, rimo ni loge loge YBA rao pho no nangkhruh ha. Abo ni bsing yo chini channel ni doi yo, Kanchanpur ni ong ye, Kanchanpur 60 constituency ni keha politician, bari khe social media wo active khe samung tang ye tongnai keha brom nang sir Sopon Reang pho no chini doi yo nangkhruh ha. Gonta noi pho kaya kho ni bsing yo chini video nuhsaomo ni doi yo YBA rao, akhe brom nang Sopon Reang sir song brang loge loge brang nangkhruhlai ha. Brang tini yo physically phaimai ya ongmo ni baoh ye chini online payment doi yo brang payment khe thanng ye ma nangkhruhlai ha. Hing khe YBA rao bsa jora active khe tong, bari khe ye chini society yo kaham hing ye takhum khorao sapai ye tong ha. Phai di hing khe chung nai nailai na, bodei khe no YBA rao tre samung kaham tang ye tongthou, bodei khe neta kaham tre ongthou hing ye gbangma takhum khorao sapai ye tong ha. Phai di hing khe taoh se chung video nai nailai na. Ro actually para khe Uaingsouhkta para klái ou. Rugi ni mung khe kma hing yo? Pradip Kumar. Bung khub serious ni obosta wo tong ou. Prothomoto brang Mohokuma Hospital Kanchanpur wo tnanglai hing chung no khubor yag ou. Abo ni yag khe district hospital souh ha. District hospital wo pho rugi ni je bini je biaram klima khe ong ou, khe mma mpha rao. Tini khe tini yo no chini Ananda Bazar region YBA office wo thanng ye chung no nangkhruhmo saing ha. Akhe chung pho gbang khe rimai mi akhe ong ya. Arpho chung pho bahai mthoi, Bru ni mthoi no kha sa ye je yakchuh jamo. Miya khe bo chini bo program phai phi ba, je yakchuhmo chung saisi ni jora wo chung nangkhruhmaimo, guardian no yaphaih ye taoh wo no ri nai. Atoi tini yo, YBA rao phai ri phaimo brekhe ma tong hala nung, nung khaphang khakchangmo kau sa. Khakchang ja ha, thanng ye saphi jamo bai. Phaisa ye je yakchuhmo ri phaiphi jamo bai. Ang pho khakchang phi ja ha. Hing khe taoh wo nini bsala ni rugi to taoh bo, joto nini aini nangkhruhmo bai se tini yo hamnai klái pho doctor kaham wo hospital kaham wo nai naimai nai. Tre takhum khu tre NGO rao pho no tongpai ou bangma. Abo dei rao no nung kma kau kchaih mchu houhgra zagra takhum khu rao no je khoba khauchi je yakchuhmo nangkhruh ma bo ye. Akhe abo no ta sajamo, je nangkhruhmai janai bo nangkhruh ja thou, je dormo tong janai khebu. Ane mai ya hingnai khebu mai ya no ong ha, abo no ong ja koi, tetma. Chung le jepho doctor kaham tuinanai nang ja mi. Biaram bo sasu bung je ya pailing tong jamo ba. Muhtui bai khe ma tong jamo ong jam ba. Hing khe atoi nini bsala ni mung khe? Pradip Kumar. Pradip Kumar. Nini mung khe atoi? Aini mung khe Chintaru. Khakchang.